Mhm. A jak ma na imię? Zapytaj go. Zygmunt. Mhm. A czujesz, że to jest twój tata? Mógłby być. Mhm. A co takiego tata miał charakterystycznego, co on by ci mógł pokazać dla poznania lepszego? Ja po prostu go czuję, że to mój tata. Że to twój tata. Mhm. To przywitaj się z nim. Objęłam go. Mm. Czy mówi coś do ciebie? Jest zadowolony. Mhm. A powiedz, gdzie on teraz przebywa, niech ci powie. Spontanicznie to w niebie. Mhm. Ale w poczekalni czy w raju? Niech ci powie. On chyba nie wie, ale Nie. chyba w poczekalni. Mhm. Ale ty teraz możesz mu przekazać mentalnie, czym jest poczekalnia i do czego on powinien dążyć. Co mam mu powiedzieć? Że poczekalnia jest tylko stanem przejściowym i żeby pamiętał o tym, że powinien zmierzać do raju. Nie tkwić w swoich przekonaniach, w swoim zbudowanym świecie, bo on ma też zadania do wykonania. Co on na to? Słucha, Mhm. zastanawia. Mhm. Chciałby tam trafić? Tak, tam chyba już jest za nudno w tej poczekalni. Mhm. To może powinien poprosić swoich przewodników duchowych o pomoc, żeby mu podpowiedzieli, co może zrobić. Co on na to? Słucha. Mhm. Powiedz mi, niech on tobie powie, czy on tobie towarzyszy w trakcie twojego życia? Jest przy tobie? Tak spontanicznie to nie. Mhm. Ale czasami przygląda się twemu życiu tutaj? Spontanicznie nie. Mhm. A zapytaj go, czy on jest z twojej rodziny duchowej. Spontanicznie nie. Mhm. A dlaczego został twoim tatą? Taka próba. Mhm. A czego ty miałaś go nauczyć w jego życiu? Ma dziecko. Mhm. I to było jego doświadczenie w tym życiu, posiadanie potomstwa. Tak? Mhm. Tak. Tak. Mhm. Dobrze, a rozejrzyj się jeszcze, Maria, bo tam też słyszałaś głos kobiety. Kto tam stoi jeszcze? Ja przywołuję tą kobietę, z którą wcześniej twój tata rozmawiał. A to nie jest moja mama. Mhm. Co to za pani?
Co to za kobieta? Nie wiem, nie widzę jej dokładnie. Ona tak nie podchodzi. Dobrze, to niech będzie jeszcze bliżej i zapytaj ich, gdzie jest twoja mama? Niech oni ci pokażą albo powiedzą. Oni nie wiedzą. Nie wiedzą. Dobrze, to ja teraz w tym miejscu proszę o przybycie twojego opiekuna. Powiedz mi, co się dzieje, czy on przychodzi do ciebie. No bo tak kolorowe kryształki przyszły. Cudownie. Powiedz mi, jakie są kolory tych kryształów, bo to jest ważne. One są różne. Ale jakie kolory? Jakie widzisz? Niebieski, Niebieski. czerwony. Tak? Takie przeźroczyste są te kryształki. Czyli tam jest jeszcze jeden kolor. To jest dla mnie ważna informacja. Poza czerwonym i niebieskim. Chyba biały. Dobrze, to są twoje osobiste kryształy, które sobie wykreowałaś. Być może one właśnie są twoimi opiekunami, bo opiekun nie musi być w postaci ludzkiej, zwierzęcej, totemicznej. To mogą być właśnie kryształy. One ci przekażą informację, czy twoja mama jeszcze odpoczywa. I teraz przychodzi do ciebie informacja. Tak, tam jej nie ma. Nie ma jej. A gdzie jest? Też ci powiedzą. Nie chcę wymyślać tylko mówią, że gdzie indziej. Gdzie indziej? Dobrze, to jest dla mnie ważne. A gdzie jest to gdzie indziej? Czy mogą ci powiedzieć? Nie chcę teraz nic sugerować, ale w szpitalu. W szpitalu. Dobrze. A dlaczego ona znajduje się w tym szpitalu? Bo ona umarła z demencji. Dobrze. A czy w tym szpitalu odzyskuje pamięć? Nie mówią mi tego. Dobrze. A czy mogą ci pokazać twoją mamę? Przez chwilę. Chcesz tego? To ja policzę do 3 i ty zobaczysz przynajmniej przez ułamek sekundy. 1, 2, 3, już. Ona siedzi na łóżku. Siedzi, wstała już. To już nie jest osoba leżąca. To jest ważna informacja. Podejdź do niej. Spójrz na nią. Patrzy na ciebie. Trzymam jej ręce. Mhm.
Co czujesz teraz? Szczerze wiesz, to czuję. Taką miłość. Mhm. Przytul ją do siebie. Zapytaj ją, co ona robi w tym szpitalu. Ona nie wie. Nie wie jeszcze, tak. A czy wie, że umarła? Wyszedł coś jest dziwnego. Mhm. Maria, ona może nie mieć świadomości, że umarła. Powiedz jej to. Czy coś mówi? Słucha. Mhm. Powiedz jej, że ona powinna iść w stronę światła. Że jeżeli poprosi swojego przewodnika, to on przyjdzie po nią i ją zabierze z tego miejsca. Niech się niczego nie boi. Co ona mówi? Słucha. Słucha. Mhm. To jest do Zapytaj ją. niej nowe. Ona o Nowe tym to. nie wiedziała. Mhm. Zobacz, czy ona tam jest sama, czy może ktoś już przyszedł po nią. Jeszcze nie poprosiła, bo ona słucha. Mhm. To poproś ją, żeby ona teraz poprosiła przy tobie tego przewodnika. Nie marnuj okazji. Tam przyszedł ktoś, Mhm. na biało ubrany. Mhm. A jak wygląda? Poza tym, że jest na biało ubrany, niski, wysoki. Ja tylko widzę, że taką białe coś ubrane, ale nie wiem, jak wygląda. Nie wiesz. A jaką energię wyczuwasz? Męską, żeńską? Na męską. Męską. Mhm. Myślisz, że to jest ktoś z rodziny, czy to jest jej przewodnik jakiś? Też chyba jakiś, nie wiem, czy jakiś najwyższy przewodnik, ale taki chyba, co jej chce pomóc. Mhm. I co ona robi teraz? Muszę jej powiedzieć, żeby na razie tam została i on jej pomoże. Mhm. Znaczy, niech ona nie zostaje, tylko niech ona idzie z nim. Niech ona wstanie z tego łóżka i pójdzie z nim. Czy ona jest na to gotowa? To jest za dużo, to jest do niej tak wszystko naraz. Mhm. Ona tak jakby się obudziła dopiero i Mhm. teraz ja jestem, jej to mówię i tam ktoś stoi i ona jest, to za dużo jest wszystkiego. Dobrze. To powiedz jej, aby ona wstała i poszła z przewodnikiem. Nie zatrzymuj jej. Przytul ją, pożegnaj ją i pozwól jej odejść. Ale jej powiem, że tam też przyjdę do niej, Tak. się spotkamy. Mhm.
i poproś, żeby wyszło po ciebie. Co się dzieje teraz? I mówię, że przyjdzie czas, to do niej przyjdę i ona będzie na mnie czeka, Mhm. ale żeby teraz wyszła stamtąd i z nim poszła. Czy ona się na to zgadza? Jeszcze siedzi. Mhm. Zwróć się do tego przewodnika. Czy może ją zabrać? Tak, on czeka na nią. Mhm. Możesz jej powiedzieć, co ją tam czeka dobrego. Bo ty wiesz. Ona tego nie wie, ale ty wiesz, możesz jej to powiedzieć. Ona tam zobaczy swoją mamę i swoją ukochaną rodzinę, którą tak strasznie kochała i oni tam wszyscy na ciebie czekają. Powiedz, że oni żyją, że to nie jest tak, że ich nie ma, że jest do kogo pójść. Ona tak z oporem wstała. Mhm. Ale wstała. Odpłynęła z tym przewodnikiem. Maria, jak się czujesz? Jakby to była prawda, to cudowne. Ale to jest prawda. Jest to ci dane zobaczyć. Ona czekała na ciebie. Mario, zobacz, tam ponownie te kryształy są obok ciebie. Widzisz je? Mhm. Zobaczysz teraz scenę, którą one będą chciały tobie pokazać. A ty mi powiesz, co to za jest sceneria lub scena. Ja policzę od 1 do 3 i ty to zobaczysz. 1, 2, 3, widzisz to. Mama jest wśród rodziny. Tam wszyscy ją witają. Powiedz, kto tam jest, bo ty to widzisz teraz. Ja to z daleka tylko widzę, ale tam jej mama jest i siostra. I Mhm. opowiadają tam sobie i cieszą się. A mama jest zadowolona? Słucha ich wszystkich i patrzy się. Tak, jest zadowolona. Mhm. Ma opiekę. Mhm. A powiedz, a ta twoja rodzina jest taka, jak zapamiętałaś z tych ostatnich dni, czy jest taka jakaś inna? Z jakichś twoich najlepszych lat? No tak wyglądają, jak zapamiętałam. Mhm. Starsi są, nie są młodzi.
Mhm. 50 są tak wszyscy. Mhm. Tak ci się pokazują. Super. Czy chciałabyś do którejś z tych osób przemówić? Ja już nie chcę się mamie pokazywać. Rozumiem. Mhm. Ona już tu nie wróci. Ona już idzie teraz w dalszy swój rozwój. Ona tylko przyjdzie na chwilę, żeby ciebie powitać. Dobrze, to teraz spójrz raz jeszcze na swoje kryształy i chciałabym, abyś zobaczyła kolejną scenę, bo oni tobie pokazali, co teraz, na ten moment powinno być ważne dla ciebie w twoim życiu. Policzę od 1 do 3 i ty to zobaczysz. 1, 2, 3. Widzisz to. Gdybym tutaj była, Mhm. Dobrze, jesteś tutaj i czy masz się czymś zajmować, coś robić? tylko mi nie mówią. Jeszcze mi tego nie mówią. Jeszcze. Mhm. A dlaczego jeszcze? Zapytaj. Jaką masz odpowiedź? Bo jeszcze muszę być sama. Mhm. Czyli to jest tobie potrzebne teraz, tak? Dla twojego rozwoju? Muszę coś przeżywać. Mhm. A czy ty wiesz, co ty masz przeżywać? Nie musisz tego mówić. Czy ty wiesz? Tylko żeby innych lepiej rozumieć. Mhm. Pokazywać A, uczucia. mhm. To jest ważne, tak? W twoim rozwoju, aby te uczucia pokazywać ludziom. Mhm. Mhm. A może oni ci powiedzą, jaki jest plan na to twoje życie? Zapytaj. One tylko się błyszczą. One są Mhm. takie ładne. Maria, to jesteś ty. Ty jesteś kreatorem tych kamieni, tych kryształów. To są wszystkie części ciebie. Tam jest zawarta cała informacja o tobie. Masz w domu jakieś też kryształy? Mhm. Czy one są zbliżone jakoś widokiem do tego, co tutaj widzisz w świecie ducha? Nie, ich jest Mm, pełno. tak. Jest pełno i one tak błyszczą się, takie przeźroczyste są i takie różne kolory. I tak Mhm. błyszczą się cały czas, tak iskrzą się. Mhm. To ja teraz mam propozycję. Postaraj się oddychać energią tych błyszczących kamieni, tych kryształów. Zacznij wciągać tą energię w siebie.
I jak wciągasz tą energię, powiedz, jak ty się czujesz z tym. Mam porównanie, jaka jestem pusta. Jakaś taka oderwana od tych kryształów, zapomniana, zagubiona, Mhm. samotna. To poproś, aby one teraz zaczęły wszystkie puste miejsca ciebie wypełniać swoją energią, kolorem, mocą. I niech wypełniają do ostatniego miejsca twojej pustki. Od tego momentu aż do zupełnego wypełnienia. Nie daję im tutaj czasu na wypełnienie. Mają ciebie wypełniać od tego momentu. A ty zacznij obserwować to teraz, czy następuje wypełnianie. Co widzisz, co czujesz? W tym obrazie, gdy Mhm, tam mnie już nie ma, to ja już weszłam do tych kryształów. mhm. A jak Tam się już czujesz wewnętrznie? tutaj czy tam. Tam i tu. Ale najpierw tam. Tam mnie nie ma, tam jestem po prostu tymi kryształami, z nimi razem. A ma to przełożenie na twoje odczucie fizyczne tu w ciele? Jakie masz odczucia? Że one są w moim ciele. Mm, zaprosiłaś się do siebie wreszcie. Pozwoliłaś im wejść. Jak się z tym czujesz? Jakbym w środku miała pełno kryształów. A czujesz się lekka czy ciężka? Lekka. Lekka. No super. Ty posiadasz też teraz w sobie tą wiedzę, którą one posiadają. Wykorzystaj ją i korzystaj na co dzień. Zadawaj sobie pytania, będziesz znajdować odpowiedź w sobie. Pielęgnuj, niech one tam się rozrastają. A zapytaj je, skąd pomysł na to, żeby one tobie pokazały się właśnie, żebyś ty sama sobie pokazała się w postaci kryształów. Skąd to wynika, że masz tak siebie oglądać? Bo to też jest ważne. Bo ja już nie wierzę w farmy człowiecze. Mhm. A skąd pochodzisz?
Jaką masz odpowiedź? To są inne światy. Mhm. Czy to są światy eteryczne, czy właśnie jak światy takich minerałów? Jak wygląda takie miejsce, z którego pochodzisz? Stamtąd wszyscy pochodzimy, Mhm. tylko się różnie przejawiamy. Mhm. Masz dostęp do tego miejsca? Nie, dopiero jak opuszczę to ciało. Czyli masz jeszcze coś do zrobienia w tym życiu, zobacz. Jak się czujesz z tymi kryształami? Dobrze, tak. Mhm. Czy chciałabyś od nich jakąś wiedzę uzyskać? Nie, tylko żeby były zawsze przy mnie, mi pomagały, bym się nie Mhm. czuła taka samotna. Na pewno tak będzie, bo one są. Sama je zaprosiłaś. Tak będzie. Zobaczysz od tego momentu, jakie zmiany nastąpią w twoim życiu. Tylko pielęgnuj, żeby one dalej lśniły. Zobacz, jak jest ich dużo, ile ty masz doświadczeń. Jak jesteś ważna dla nas wszystkich. Wszyscy jesteśmy ważni. Ty też jesteś bardzo ważna. Mam jeszcze takie pytanie do twoich kryształów, jeśli pozwolisz. Dlaczego kolor niebieski? Bo jest ładny. On ma A czemu głębsze, nie? on ma głębsze ukryte znaczenie. Czy mogą powiedzieć, czy to jest dla ciebie? Myślę, że ten niebieski jest taki dominujący. To ja może taką, to nie chcę dawać właśnie sugestii, ale to jest takie pytanie, czy to chodzi o żywioł, czy o coś innego? Nie o coś innego. Rozumiem, że to jest kolor związany z twoim rozwojem duchowym. Chyba tak. Moja Mhm. sygnatura? O, to jest ważne. Sygnatura. A kolor czerwony? Niech go tam mało jest. Taki Mhm. są uzupełniający tylko. Mhm. Dobrze, ale on ma na pewno swoje znaczenie i jego ilość jest na pewno odpowiednia. One są przeźroczyste, one tylko tak
wydawają, że migocą tym światłem, ale one są przeźroczyste. Tak, ale to, że emanują takim kolorem, to wszystko ma swoje znaczenie. Dobrze, może po prostu nie masz jakby dostępu do tej informacji, a kolor biały? Tylko jest tam najmniej. Takim Mhm. A jeszcze chciałam zapytać, czy to jest też kolor związany z czakrami? nie. Nie. Mhm. Dobrze, to też są ważne informacje. Czy twoje kryształy mogą ci pokazać jakąś taką scenę z twojego życia, która może wydarzyć się w przyszłości? Chcesz tego? Nie. Mhm. No, przyszłość to już jest tutaj, teraz, w tym momencie. Mhm. I tak to czujesz? W tym momencie tak. Mhm. Cudownie. A jak ty sama czujesz teraz? Bo ty masz teraz zupełnie inne spojrzenie na wszystko. Widzisz wszystko szerzej. Po co przyszłaś na ten świat? To nie jest tylko jeden świat, my to Mhm. wszyscy się gdzieś pojawiamy. Tak, ale zawsze z jakimś celem. Ja nie chcę usłyszeć tego celu. A, Nie wiem z rozumiem. jakich powodów. Dobrze, dobrze. Rozumiem. Zostaw to dla siebie. Nie, ja tego nie wiem. Ja tak jakbym nie chciała tego wiedzieć. Mhm. Tak, ja rozumiem. Mhm. A co chciałabyś jeszcze w tym momencie? W tym momencie jest wszystko perfekt. Bo teraz znajdujesz się w takim stanie, że jakiekolwiek pytanie jest zbędne, ponieważ ty zdajesz sobie sprawę z odpowiedzi, jaka jest prawidłowa. Nic więcej nie interesuje cię, bo ty wszystko wiesz. Miłość jest ważna, wiesz? Tak. A jaki rodzaj miłości? Jeżeli mogę zrobić prywatę i podpytać. Takie, żebyś w każdym momencie była szczęśliwa, obojętnie co by to było. Nawet jak patrzysz, tak jak powiedziałaś, ten listek Mhm. podający, gdzieś tam się pojawił taki listek. Mhm. No i taki spadający listek. Mhm. A powiedz mi, czy twoje kryształy i ty możecie powiedzieć coś dla ogółu ludzi? Czym się powinni kierować w tym momencie, w którym znajduje się świat, Ziemia?
jest bardzo trudne, dlatego że jest takie zamieszanie, bardzo jest duże zamieszanie tutaj. Mhm. Ale rozumiem, że są jakieś alternatywne wyjścia z tego. Tylko indywidualne. Mhm. A co to znaczy indywidualne? Bo jakby rozumiem, co oznacza słowo indywidualne, ale akurat w tym znaczeniu tego, co się dzieje obecnie na świecie. Zająć się tylko sobą. A czy to jest jakiś wyższy plan? Czy my sami sobie tutaj tak napaskudziliśmy? Tutaj tak po prostu jest na ziemi. Tu nie może być tak jak tam. Jak w niebie. No właśnie, musi być inaczej. Mhm. Dlatego nie myślę, co się dzieje globalnie. Po prostu tylko się zająć sobą. To znaczy tylko tą miłość dawać. Mhm. Może tego się mamy nauczyć, żeby w każdej sytuacji tylko tą miłość dać. Mhm. A to Tak. globalne to po prostu są, no tak jest. Mhm. Mario, czy chciałabyś coś jeszcze w tej sesji osiągnąć, coś, czegoś się dowiedzieć? Mm-mm. Czy to Nie, jest tak? ty Mhm. masz więcej pytań niż ja. Czy możemy kończyć powoli? Tak, możemy. Dobrze. To ponownie sobie oddychaj głęboko. Bądź w stanie relaksu, nawet gdy wyjdziesz już z hipnozy. Pozostań w tym błogim stanie. Zapamiętaj każdy szczegół tej sesji, tak abyś mogła sobie go rozpatrywać jeszcze później w myśli, co ci się przydarzyło, co zobaczyłaś, co usłyszałaś. Zapamiętaj te wszystkie pozytywne emocje, które towarzyszyły tobie. Napełniaj się także energią swoich wszystkich części, które je dzisiaj dopuściłaś do siebie i przyjęłaś. Ja policzę teraz od 1 do 5 i wyjdziesz z tego stanu. 1, 2, 3. Wszystkie funkcje powracają ciała. 4, 5. Jesteś tu i teraz. Możesz otworzyć oczy.